Масала, несана цхьа хӀума ца хиъний, хьан йоӀ, хӀара иштта ду хьуна, хӀара вуьшта ду хьуна аьлла. Хьо зуда яций, хьо хьан нанас муха кхаьбний, зуда хир йолуш яций ца бохуш, ца хуург Ӏама а деш. ТӀаккха хьеха а хьоьхуш, доггара а долуш, хӀунда аьлча шен кӀантана зуда кхиош хуьлу иза. ТӀаккха шен кӀентан-берашна нана кхиош хуьлу иза. Цундела цигахь боккха чулацам бу. Цигахь инзаре боккха чулацам бу. Цундела несана цхьаъ ца хиънера аьлла, сиха и чу ма тоха, зуда яц алий, тӀаккха вон ю алий, зуда хир йолуш яц алий. И цуьнах е хьажа зуда. И дӀаяхийта а ца гӀерташ, и лулахь, кулахь, гергарчаьрга йийца а ца юьйцуш, хьажа цуьнах зуда е. Да, и дуьнен чу йолчу хенахь хила ма еза зуда-м, цу марненах ма ца хилла, иза хуьлуш ма хилла, Ӏемаш ма Ӏемма, сиха дуьнен чу валарций, массо а хӀума хууш цхьа а ван ма вац, шена цхьа чудиллина долу хӀумаш доцуш. Ткъа дуьнен чохь долуш долу и гӀуллакхаш уьш фитрате ма дац. И бохург хӀун ду хьуна аьлча, ахь Ӏама ца дича хьуна хӀума дан ма ца хаьа. Ахь Ӏама ца дича хьоьгахь хьуна Ӏилма а ца хуьлу, Ӏилма а долуш хьо дуьнен чу ма ца волу. ТӀаккха говза а волуш дуьнен чу ма ца волу, муьлхха хӀума Ӏамо дезаш ду, ден буьйсий хан йойуш. ТӀаккха эцу несанна а яам яа, хьокхам бан, кхин йолу яамаш яа Ӏамаде, хьеха цунна, массо а хӀума хаа хууш, я шуьниг ца йоьду цхьанхьа, массо а хӀума хаа хууш, я шуьга а ца йогӀу. И хаа дезара, иза шадерриге а къинхетам даг чохь кӀезиг хилар ду, вовшех къахета деза, вовшех лара деза. ТӀаккха хьуна нехан йоӀах къахетахь, Дала хьуна дикачу агӀор бекхам беш, хьан йоӀах нахана а къахетуьйтур ду хьуна. Валлаху аӀлам.